Didaki dulu ka Singgalang lai. Anak rajo Tambangan lai. Ai disusun jari disusun, marilah jo maaf kami pinto lah layua jo jangko kota lampau lai. Tuan den di ma yo kini lai lah sembayang. Ampun baribu kali ampun, maubua jo jangko kota lampau lai, rila jo maaf kami pinto lai. Tuan den di ma yo kini lai lah sembayang. Oi salamo indak ka rimbo, makatilah indak barubah panabangan ko Pak Samsu dek urang Koto Tuo. Iyo lai, oi dak aden kan lai tibo lai lah sembayang. Oh salamo indak basuo, dak alah indak barubah paromanan lalai. Onde lah paromanan lalai lah tuan den di ma yo. Kini alai lah sembayang. Kalalawa di Pulau Rimbang, ma anak ruso mati tadabiah lai. Onde mati tadabiah lai lah tuan den di ma yo kini alai lah sembayang. Oi, ko gawa dapek ditimbang, mak. Ampunan labiah lai, onde ampunan labiah lai, dunsanak e, tolong rayuakan lai, lah tuan ai. Oh salamo, salamo indak lah ka rimbo nan kanduang, lah indak barubah dek lah panabangan ai, lah indak barubah dek panabangan. Oh salamo, salamo indak lah basuo urang banyak, lah indak barubah dek lah ka paromanan lalai sansai dek dinyo di ma yo. Uda Yefrinaldi, salamaik datang nan kanduang, salam bagabuang samalam ko. Oi, oi, di alam panjang kami maudaro. Di ma pulo dao ati ka Laksana nan kanduang dalam tangan kawan mambaoi. Oi, Om Tiang lai tibo pulo. Onde Bang Martis Om Tiang denai imbaukan nan kanduang, urang pagurau elok basoi, urang pagurau onde elok baso. Alah den tidua den lalokan nan kanduang, dalam kalumun tampek juo, dalam kalumunnyo tampek juo. Oi, Pak Samsul lai masuak sanjo, Pak. Uda Alden baitu juo. Nan makati indak ka lupo lalai, samolah bagurau samalam ko, Daja Sri Minang kan lai tibo pulo. Nan lah tibo, nan lah datang, Mak, tolonglah bagikanlah samalam. Lai bana den cinto sanang lalai, untuak mambao buruak juo, Mak, untuak mambao buruak juo. Baulah sinyal samalam ko, Mak, agak baranti siaran kito. Baa kaba Makati jo Indo lalai, Taluak Rengat lagu nan tibo ko, Mak, Taluak Rengat nan tibo. Pasan ka anak cik ni. Pangka Tanjuang lagu baminta dah, bialah kami nan mandendangan. Lah batahun ati taragak dah, dek Uda di makato-katokan lalai, kanduang lah anggan mangatokan. Lai datang dah Zainal Effendi, Mak, Uda Zamden lai tibo pulo. Dari situ jua maudaro lalai, di situ jua tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Dunsanak nan lah hadir samalam kini, bantu share-share, agak bolah sinyal kito, dunsanak, agak taputuih-putuih live kito. Mudah-mudahan rancak baliak sinyal kito. Salamaik malam, nan lah tibo, nan lah datang. Bantu share-share dulu ka grup-grup Facebook nan ado, co nan biaso. Tetap bakirim bintang, nan alun bisa bakirim bintang, buliah maisi katidiang ka nomor rekening nan biaso. Salamaik malam, Mak Katik Maju Indo. Bantu share-share. Mantap, 56 penonton awak tu ah. Bantu share-share dunsanak kasadolahnyo. Mak Katik Maju Indo, Uda Alwan Rial, barado di Koto Tuo, salamaik malam. Uda Kamal Kamal, salamaik bagabuang malam kini. Pak Samsu nan barado di Muaro, bantu share-share. Mak Katik Maju Indo, salam bagurau kawan-kawan pancandu Talang Sarueh di ma sajo barado, semoga alek gurau kito aman sampai salasai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Agak baanyo audio kito, mohon dimonitor dunsanak kasadolahnyo. Sudah tu sinyal di lokasi dunsanak masiang-masiang. Uda Jasri Minang, salamaik malam, Pak Samsuar. Salamaik bagabuang. Uda Des Mulyadi, salam dari Guguak Niop, salam kembali. Yang lah tibo, bantu share-share dulu dah. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Assalamualaikum, Buya, Kota Semarang hadir. Selamat bergabung, Uda Kamal dari Kota Semarang. Bantu share-share dah ka grup-grup Minang nan ado di seluruh Surabaya tu, buliah nak sadolah. Eh, Semarang, ya. Buliah sadolah dunsanak kito nan barado di Semarang tu manonton pulo samo jo Uda Kamal. Uda Lawan Rial, insya Allah ndak barubah doh, Buya. Alhamdulillah. Uda Yefrinaldi Batu Sangkar hadir, di ma lokasinyo ko Uni Malai, di Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Om Tiang, selamat bagurau jo grup Cimpago Talang, salam bagurau yo. Awak baitu juo Lawan Rial, lai ndak barubah doh. Safri Sap, Pekanbaru hadir, bantu share-share. Uda Jali, bantu bagi-bagikan. Taluak Rengak naikkan ciek Malai, mokasih labiah dulu. Uda Azam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam danan Cimpago Talang, mudah-mudahan sehat selalu Uni. Lagu Arau Babeliang ciek Uni dari Payokumbuah Situjuah Tungka. Terima kasih dulu Ni. Bambang KJO, pasan ka anak ciek ni, Uda Zainal Effendi, bantu bagi-bagikan Uda. Uda Al, Bu Il request lagu Pangka Tanjuang jadi. Uda Ribut Jambak deh lah kama se. Lamo Uda deh nak mancogok ko. Uda Jali, bantu share-share Uda Jali. Tes, tes, terbaik. Kok buliah pintak jo pinto ambo, Sungai Yang Baru ciek Ni Malai, buliah. Sungai Yang Baru, Uda Yefrinaldi, bantu share-share. Buliah lo pintak kami bagi-bagikan ka grup-grup nan ado. Rato Anam Koto ciek, Bu. Deh. Yefrinaldi. Selamat malam pulo baliak ya. Ade Novari, minta lagu ciek ni, dak pulang taragak ka pulang antah. Salam dari Pekanbaru. Bantu bagikan ciek dulu Ade. Sa tu nyo. Uda Zainal Effendi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SDCT, semoga kompak selalu terjalin tali silaturahmi kito. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Admiral, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pekanbaru. Share selalu ni, yo, mantap. Audio mantap, tapi sinyal baulah, boyo, yo, baulah-ulahnyo dah, tanti-anti siko. Uda Afrizal Caniago, salam dari Limau Manih, nai. Ya, Manih mah tau. Bantu bagikan ciek Uda Afrizal Caniago. Ya, puang mereka malam nah. Bu Emma Sari Lema, assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik bagabuang, Bu Emma Sari Lema. Bapantun lo agak sanabu Malai jadi. Kecek Mak Katik Maju Indo. Bantu share-share sambia mandanga pantun Mak Katik ko ah. Bagurau urang salimpek lah banyak tibo kawan-kawan, putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakaadaan. SDCT tetap dinanti. Kasih tepuk tangan. Ya, mantap. Ya, ulang lik. Bagurau urang salimpek lah banyak tibo kawan-kawan, putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakaadaan. Hore! Iya, makasih, Mak Katik. Iya, itulah tepuk tangan untuk Mak Katik semalam ko. Jadi, Bu Emma, ka bakirim bintang, ka bakirim donasi buliah juo ka nomor katidiang nan biaso. Uda Zainal Effendi, Uda Jali. Makasih atinyo Uda Jali. Semoga ati Uda Jali iyo bantuak nan bakirim ko ah. Lah Pak bagikan mabuk iyo, Pak. Firman Ajak Amsterdam. Wis, lambuik ni. Salam kompak selalu dari Pekanbaru, Uda Firman. Ya, selamat bergabung, Uda Firman. Bantu share-share ciek Uda Firman. Nan barado di Pakanbaru, nak sa-Pakanbaru yo pulo urang manonton, wah. Rami gurau awak. Ha, di dunsanak nan lai babintang malam kini, silahkan dijuluak ka langik nan katujuah. Mudah-mudahan panuah katidiang bintang kito bagurau samalam suntuak lo awak sakali lai. Di Juventini, sukses selalu guru seniku. Ha? Ya, Malai, salam untuk yang ado di situ sadonyo. Salam spesial ciek yo Ibu ka untuak drummer Black, oh, Dino, ah, ko ah. Dendang Mesra Molai lah ciek, ah, ciek. Oh. Indang Payakumbuah ciek, Bu Yel, Zainal Effendi. Jan lupo lagu awak ni. Ya. Juliasman, salam kenal, ciek lu. Agiah lagu nan rancak dari Piaman. Salam dari Tangerang. Oh, murid Pak Dino ko. Ya, selamat malam di Juventini. Nofra Tilova, bantu share-share, sukses selalu. Yo. Nofra Tilova, bantu share-share sambia manggoreng tahu. Lado santal kamari. Zizi. Bantu share-share, ah, share-share. Mbon salah. Ah, lagu lai. Diagiah dulu. Ka. Iya, bantu share-share. Bilo awak gurau samalam suntuak, Bu, yo? Dunsanak nan lah hadir samalam kini, bantu share-share dulu, alah 100 beko. Bilo awak bagurau samalam suntuak? Kok dapek sabalun puaso ko, Pak, ah. Ba dek kito nan basamo tu, ah. Sip, abangku. Kito ulang baliak Linda Situjuah ko, ah. Iyo gak maraso-raso lo rasonyo ni Linda Situjuah ko, ah. Ba gak ti tu, ah. Dunsanak kasadoalahnyo mohon dikomen, kalau iyo kito bukak lansuang katidiang kito malam kini. Salam bagurau dari Pekanbaru ni, Yop. Adi Novari, bantu share-share Firman aja. Anak si kumbang. Yop. Salam untuak Malai, lah manghijau kini mah, cantik dirimu. Oh iyo, kalau malam cantik. Kalau siang, nyo lalok sih. Irman Lubuk, salam kenal dari Batam. Ya, kadang manguniang, kadang maijau. Salam kenal pulo baliak Juliasman, dima di Pariamannyo Juliasman, kecek Uda Alwan Rial, baliau urang Sumando Pariaman nah. Nan padiah lagunyo untuak urang nan mangacau jaringan di dapua. Mangacau jariang. Engko jaringan tadi. Nan gak padih ah, Juliasman jadi. Buek lagu nan gak padih sih. Lagu nan gak padih. Ha. Ya. Ah, bantu share-share, bantu share-share dunsanak kasadoalahnyo, mohon dikomen. Kok iyo kito ka bagurau samalam suntuak sabalun puaso. Tu, dalam rangka manyambuik puaso bagurau samalam suntuak awak, kito hadirkan baliak artis-artis senior di studio Saluang Dendang Cimpago Talang. Tantunyo, acara tu akan sukses berkat dukungan dunsanak nan hadir samalam kini. Karena apo? Saluang Dendang Cimpago Talang sponsornya adalah pemirsa nan hadir satiok kali live. Nah, tu sponsornya nah. Ndak ado sponsor-sponsor spesial doh. Sponsornya sado alah dunsanak pemirsa SDCT tu sponsor tu. Linda jo Wirda, awak ambo baliak, Bu, jadi. Siap, Pak. Oyak katidiang, Pak. Buliah dibaoknyo kamari baliak. Afrizal Caniago, Ratok Padang Gantiang ciek beko ni. Nah, kalau ndak talakik Ratok Padang Gantiang tun, silakan dicaliak video nan beredar tadi siang ko ah. Sabana segeh ko ah. Bini mintak carai judulnyo. Kau lah, Ken. Di Koto Mambang, Simpang Malalak sanak, ya, Juliasman, yo. Setuju sekali Uda Jali tu ah. Mohon, mohon komen sanak kasadoalahnyo. Ade Novari request ni, ndak pulang taragak ka pulang antah, jan lupo mainkan uni. Ampai di mantu. Ka pulang taragak, ndak pulang antah lah ya. Tayun taindak tu mah. Mantap, Bu, yo. Pi Pak Samsu se mantap surang baduo jo Uda Jali, nan lainnyo baa, nak kau dah awak tu doh, Pak. Jauah dek Payakumbuah mah. Salam, selamat malam DJ ganteng. Bu Emma tu. Bu Emma, DJ ganteng se nampak. Kami panek tukang saluang siko nak ado sapo dah. Lambok je. Ya, lambok je ati kami. Baiklah, bini mintak carai du ciek ni. Yo, kok dak talakik caliak situ lu tu ah. Sabeknyo baru beredar baru. Spesial untuk PSSC PKU yo. Bantu share-share Uda Firman. Bu Emma Sari Lemak, Uda Heru Budi Satria, Ani Caniago Batam hadir. Bantu share, share. Mainkan keyboard tu lai DJ. Sabar. Di Juventini. Siswa di ma tu ah? Rancak bunyi mik mah Malai, tangguang dek kare suaro Malai. Kare bana. Power, powerful. Power tu kareh kan. Baton, no. Kak coki je mah. Sakik talingo deh. Ulang, Lik. Nah, diagiah dulu ka. Diagiah dulu buru babi. Baburu wak lu. Baburu wak lu di sana. Baburu babi. Ko di Koto Mambang, kalau ambo di Mudiak Balai, Ampalu, stek arah ka Padang Sago sanak, ya. Yolah, salam kenal jo nan mambuih saluang tu, yo. Nan mambuih saluang, yo. Oh, lupo perkenalan tadi, yo. Atua, jadi dunsanak kasadoalahnyo lupo perkenalan tadi nyo. Tak cinta maka tak sayang mah. Ambo Yel Malai, yang baju merah ko Uda Pendekar Malam, tukang saluang Mulka Caniago, ado DJ kito. Sia namo DJ? Aa DJ. Mari awak isi katidiang SDCT untuak gurau samalam suntuak sanak oi ta. Tolong Da Jali, Da Jali, ari-arian. Ka maisi katidiang tu mantap penonton awak. Iya. Atua, bantu share. Ya, awak baburu dulu. Sambia maisi katidiang. Juluak bintang samalam ko. Di Salipek, Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Ai tasabuik dek baburu babi, batanang-tanang dek samalam ko. Ilang ka mano ka denai cari, kanduang di mano e maandonyo. Ilang ka mano ka buek macari, nan DJ ganteng yo sorang iko. O ka puncak DJ lah bakaja, diagiah bana baburu babi. Mintaklah lagu ai dek Bu Ema, katiko DJ lai malam kini. Mintaklah lagu ai dek Bu Ema, katiko DJ. Hey. Sinyal baulang pulo. Ka puncak DJ. Kotak dek sinyal nan baulah, ka puncak wak malam kini. Pai dek kanduang dah sayang lah sudah. Nan baburu uda, burulah uda. Nyo jantan. Sinyal, Nop, sinyal. Putuih-putuih sinyal malam kini, nan bagurau dek to ancuah juo. Bara ka lamo awak mancari, lautan sajo bakuliliangnyo. Ka mano ka awak cari, lautan sajo bakuliliangnyo. Sayang uda denai lah tahu, hati nan karek-karek karak. Uda ibaraik urang baburu, bakaja lai ka bangkai indak. Uda ibaraik urang baburu, bakaja lai ka bangkai indak. Asa dapek dek lupak maeso, ndak paralu dah jo punyo kawan. Disalimpek oi lupak basoso, di Sijunjuang dah tibo kajaran. Disalimpek dek lupak basoso, Sijunjuang dah tibo kajaran. Sampai dek nan kini, raso ka babaliak ka nan lamo. Oh, Mak Katik pajo indo lai, batanang mamak samalam kini. Mak Katik jo indo lai juo kini, batanang mamak samalam nangko. Nan lai lah oi indak ka den cari, dicari nan baru ka gantinyo. Tadi lah sampai pak 80, panonton sinyal baulah pulo. Nan lah patuik pak ati den rusuah, dalam galok dek ujan lah tibo. Nan lah patuik dek ati den rusuah, mancaliak Dahal goyang malam ko. Iya, bungkus, DJ. Oke. Ya, geser baralek gadang. Sambia mananyian panonton, wak baliak Bu Ema Sarelema. Terima kasih bunga mawar merahnya, Bu Ema. Spesial untuk DJ malam kini. Langsung batuak. Oh, DJ baralek gadang. Boleh. Tu iyo deh, Bu, ya. Ya, baralek gadang bantu share-share baliak tu sanak. Share ulang baliak, buliah rami tu sanak, Bang. Oi, nan tasabuik baralek gadang, alai marapulai, anak daro. Sadang mancaliak awak lai sanang, umua ko dapek dek Da Mamak Kayo, umua ko dapek dek Da Mamak Kayo. Kondak ka padi dek Da Indah Mola, asa diluluah dek Da di Lampayan. Kondak ka jadi Da Indah Mola, asa lai duduak Da oi bapatangan. Asa lai duduak dek Da bapatangan. Nan bagurau samalam kini, kalau ane daman dek tangan, mancaliak sajo den labihi, ko mamakai yo kawan-kawan, ka mamakai dek kawan-kawan. Nan situju Ado Risnando. Oi, nan bagurau, saluang jo dendang, bagurau lamak kito samalam ko. Oi, nan dek ula, dek ula pandang mamandang, baralek gadang dek ko jadinyo. Baralek gadang juo ko jadinyo. Nan baralek bakameh-kameh, untuak pancapuik sing marapulai. Oh, nan lah patuik ati den cameh, den sayang bana kasiah ko tak sampai. Oi, sayang bana kasiah ko tak sampai. Indak ka mungkin padi di lampaian, bialah bapadi Bu Ema mudo juo. Indak ka mungkin sayang disampaian, barumik-rumik lah Bu Ema samalam ko. Barumik-rumik Bu Ema samalam ko. Eh, nan bagurau samalam kini, dek lai rami mamak nan tibo. Ilang ka mano, ka mano ka den cari, tasai jantuang, oi dek nan tibo. Tasai jantuang dek nan tibo. Uda Julius man salamaik malam, lai bagabuang daman samalam ko. Bialah awak mamikirkan, kasiah tadorong ka Uda salam. Kasiah tadorong ka Uda salam. Caniago, Jakarta Barat hadir pulo, yo. Nasrita, bantu share-share. Iya, bungkus DJ. Iya. Itulah dia, baralek gadang. Uda Juliasman, salam untuk sanak kito nan sadang manonton Dendang Saluang ko, yop. Uda Juliasman, bantu share-share, Uda. Uda Nasrita, Caniago, Jakarta Barat hadir pulo. Baa kabanyo tu urang Taram, Tanjuang Kubang, salam hangat dari Pekanbaru. Mantap. Salam balik Uda Juliasman. Tarmizi sinyak di lapiak takambang ma ah. Nafrul Effendi, terima kasih telah membagikan. Bantu share-share balik dunsanak. Share-share tu kirim-kirim bintang. Nak rami kito samalam ko. Lamak lo kami pulang ah. Diagiah dulu. Kandak Mak Katik Mak Juindo. Taluak Rengat. Taluak Rengat. Monyo dendang mak bialah. Uda Edison, selamat malam Uda Edison. Bantu share-share Uda, Uda Edison. Taluak Rengat lagu bamintang. Baa Pak Dino, selamat minum kopi. Lai basamangek malam ko, deh. Indak, itu tadi. Nan mangkatik bakandak lah gumak, ka Taluak Rengah dimintaknyo, lalai ka Taluak Rengah dimintaknyo. Oi, dek ati lai katuju, mak sayang barabuik jo nan punyo. Lalai mak katik, oi, dek jo nan punyo. Sayang barabuik jo nan punyo, mak dek mak katik, tolonglah tenggang. Lalai pabilo kasiah ka lalunyo. Tapaso saba samintaro, mak malakik ranggang dek nan punyo. Lalai malakik ranggang dek nan punyo. Nan bagurau mintaklah lagu, mak Taluak Rengah lagu nan iko, lalai kandak mak katik malam kini. Anggap dunsanak melah dolu, mak tarago arek jo nan punyo, lalai untuak parintang-rintang ati. Singo lalokan lai tibo, samo bagabuang malam kini, mak katik ai samo bagabuang malam kini. Malakik ranggang dek nan punyo, mak tago manyala malam kini. Oh, lalai dak aluan ri di Koto Tuo. Uda Juliasman, kito live satiok Salasa, Kamis, jo malam Minggu. Itu di judul live ado, Uda. Di judul live kito ado, silakan saksikan live kito satiok Salasa, Kamis, dan malam Minggu. Jan lupo intai-intai channel YouTube kito, Cimpago Talang. Dunsanak nan nio batanyo-tanyo, bisa untuak baralek, itu ado kontak personnyo di situ, silakan disinggahi YouTube kami, Cimpago Talang. Ya, itu ado di komen yang disematkan tu, silakan dibuka dunsanak kasadolah. Oi, bakandak banda sapuluah, ado kandak ka laku samalam ko. Oh, lalai kandak ka laku samalam ko. Nan lah patuik ati den rusuah, mak katik dalam tangan kawan mambao. Lalai dalam tangan kawan mambao. Selamat malam, Lydia Bungkus. Salam dari Paguruan Sungai Angek, ya. Chandra-Chandra Banda Sapuluah. Iya. Singo Lalok, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak sarato dunsanak kasadonyo malalui saluang jo dendang, mari kito jalin tali silaturahmi. Salam dari Palanta kasadonyo. Tali sia? Pecinta, talang saruih dek kami Palanta Gurau anak rantau yo. Uni Diah, selamat malam. Salam untuak Mak Itam Ponorogo, ciek ni yo. Jagoan Mak Itam ciek, Dades. Uda Des Mulyadi. Jagoan Mak Itam tu ciek, bintang lo ado lai. Purna Bakti Mak Datuak geser ka Padang Gantiang, Buya, yo. Padang Gantiang ko, kok ndak talakik, Mak Datuak ah, caliak se video nan tadi. Semoga acaranya sukses dari awal sampai akhir. Semoga grup-grup nan selalu melestarikan kesenian saluang jo dendang tetap eksis, insyaallah, mudah-mudahan. Lai ado pakai internet ko ah, ndak eksis kito taruih nah. Hanyo ko ah, Pin Nadia. Barek dunsanak ka sadolah itu. Galak di je. Ndak itu tu. Ndak ado. Ya. Ya, ndak ado pakai internet tu ndak monitor se kami lai, ndak mangudara se kami lai tu. Ah, itulah carito nan Mak Katik ah. Iyo, tanang se nyo, ha. Sinyal ko. Alah jago ni, ma nyo. Mak Itam mintak lagu, bini mintak carai. Lah kiriman tadi. Tu Mak Itam bana tu. Jagoan Mak Itam, ciek Mak Itam, Dades. Dulu Andi Lala. Ya, silau, silau. Bintang, bintang, Mak Itam, bintang. Lai bisa dinaikkan Tapaga Karambia Condong tu, Cikgu? Jan lai. Payah-payah dek arok awaknyo. Lai karambia condong. Ya. Jadi, ba, Uda Heru Budi Satria. Tanam se karambia tu ciek lai-lai. Nan condong tu dak tabang bana nak rabah ka rumah urang tu, nyalak awak. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Marah lagu tadi tu. Baulah pulo sinyal yu ilang-ilang sajo dah. Kopi ku mintak ganti nak. Lah. Jaringan payah ni, dah baro Uda Des Mulyadi. Kok payah na jaringan asal jago Mak Itam ko ah. Bintang Mak Itam paralunyo. Sinyal bia nak bulah eh. Agak ti. Mak Katik maju indo yo, Mak Katik bagurau lamak kito di siko yo. Ponorogo hadir. Ah, agiah tepuk tangan ciek Bang Andi Lala. Kama Bang Andi Lala ko dari tadi? Nak batanang di monitor tu. Iya. Ponorogo, Bang Andi Lala, bantu share-share. Klasik awak ciek lu ah. Klasik lu. Bang Andi, juluak bintang Bang Andi. Nan jaleh tadi bini mintak carai lah kalua tu mah. Ah. Bang Andi Lala tu. Iya, mana Bang Andi Lala? Selamat datang Bang Andi Lala alias Mak Itam, Ponorogo hadir sadang marando malam kini. Ya, pokoknyo jamu banyak tajua, pulang juo bulan puaso batamu jo cikgu di ranah bundo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Iya, DJ ni lo buan jamu, ndak cikgu se doh. Ba agak ti Mak Itam tu. Mintaklah ka Bu Emma. Bu Emma mintak. Kandala lagu nan mantap Mak Itam ya. Naiakan pasan mak rumah awak baliak cikgu, bini mintak carai, Des Mulyadi di ujuang pantun. Jan lai, tu baduo se, baduo se apo? Baduo sumando jo mak rumah. Samo-samo mintak carai lai dak ka bedo deh tu. Sasamo tak babini. Nan lain lai, Bang Andi. Wai amak, wai amak, ciek bu, bekas pacar Yenti Sikumbang. Uis. Wai amak, wai amak, eh. Mak ka amak, eh, lai cari jodoh surang. Iyo. Bang Andi, eh, Mak Itam. Ma, urang sumando Mak Itam tu. Kito rencana. Uda Des Mulyadi. Dunsanak kasadonyo bantu share-share baliak ah. Awak ka bagurau samalam suntuak malakik puaso kan, kan sabanta lai tu nyo. Wak naiakan baliak ni Linda Setuju ah ko ah. Baa nyo, yo padih suaro sanak ah. Kurang rancak patang ko sound awak tu ah. Kok namuahnyo pakai mic iko ko, ndak awak ulang lai tu nyo. Tapi nyo ndak pakai mic iko, tapaso awak ulang tu. Bagurau samalam suntuak tu. Bawa ka studio ah. Ya. Sapantun biduak ketek, cikgu, ya. Sapantun biduak ketek. Singo lalok di ujuang pantun. Terima kasih, Uni Diah aja hatinya. Nah, ma lagu tadi lai? Pangka Tanjuang. Ya. Bantu share, share, share taruih dunsanak. Nyo, sinyal rancak. Ko sinyal, ko murni sinyal ko ngah dunsanak. Kancang ka jando, Bu, ya, deh. Bu Emma kancang ka jando. Buat tangan Bu Emma, ciek DJ. Oke, Bu Emma. Dendang Paninggahan Bang Andi. Iya. Kancang ka jando DJ. Asai lah dia. Tagalak DJ, Mbok Emma. Bae duduak balakang tu. Ditambahi kopi cek lai. Jan kancang ka jando DJ. Ganti yang baru. Bini minta carai baru kalua, baru beko jan ko pemirsa SDCT ko lah bacarai se sado lai, tu ibo lo kami kan. Salamaik malam Uni, Taluak Kuantan ado, salamaik malam Taluak Kuantan, Uda Mardius bantu share-share. Ya. Bantu share-share tu ah. Tagalak DJ be mah. Yo, sabanta dulu Mul, diputa dulu ka Sungai Yang Baru. Untuak Uda Yef Rinaldi, pendatang baru kito, Da Al, basaba Da Al samintaro dulu. Asal lai kandak ka balaku, Maitang, buliah Uda Des Mulyadi, jan bini minta carai lai tuka nan samalam kini. Ya, Rato Anam Koto jan lupo, Bu. Dek, Anam Koto yang ma ko, Pak? Ampek Koto yang takananyo, Pak, ah. Anam Koto kan ma. Lagu Panaragaan Mak Itam ko ma, Bu, ya? Yo, tu, Bu, selalu tu. Selalu lagu Paninggahan ko Kampuang Liau nah, di Banda Gadang. Eh, iyo tu. Diagiah dulu Sungai Yang Baru, Yef Rinaldi, pendatang baru kito. Sungai Yang Baru. Iya. Nan bakandak Sungai Yang Baru, baibo-ibo samalam ko. Nan dek ati lai katuju, tagak barabuik jo nan punyo. Oh, tagak barabuik lah jo nan punyo, Uda Yef Rinaldi samalam ko. Uda Yef Rinaldi bakandak lagu Sungai Yang Baru, oh, dimintaknyo. Bara ka lamo kami manunggu, kami digantuang macam iko. Bara ka lamo kami manunggu, digantuang nak batali samalam. Nan bakandak ka kami bari, baitu surau samalam ko. Asai jantuang, oi, dek nan kini taraso elok urang nan lamo. Taraso elok urang nan lamo, sansai badan den, lako badan den. Uda Jali duduak tanang-tanang ka lagu iko. Baoklah tompang badan ka ami Bu Imi Saras Marato. Mulai dibuek basong Bu Imi. Uda Juliasman, kami dari channel Ananda Maju siap manonton acara ko lah bagian. Lah bagian subscribe ka channelnyo Ciek Mah. Semoga sukses, mantap. Kok taragak mamak jo kami caliak lah YouTube samalam ko. Barakallah. Kami mananti, kami tunggu saudara yo. Oi, kami tunggu lah saudara, ayo sansai badan dek lakukan. Pondok di Salimpek tu Singolalok jadi. Aman tu. Bisiak, Mul. Oi, kok kasih dilarang ibu, bia melah hati taragak. Rumah tampak jalan tak tantu, ka mano langkah ka diagak. Oh, rumah tampak jalan tak tantu, ka mano langkah ka diagak. Uda Des Mulia di malam ko, bakandak lagu mamintak carai. Indak ko rusuah Bades Marando, oi, di sinan badan ko sasai. Indak ko rusuah Bang Des Marando, ko nyampang bini mamintak carai. Rumah tampak jalan tak tantu, rancaklah kasiah Singolalok urak. Kanduang diagak inyak jo itu, ka mano langkah ka diarak. Kanduang diagak inyak jo itu, ka mano langkah ka diarak. Indak talok dek pirek rang Salimpek, inyo bakarek ati duo. Kandak ka lain dek taruih dapek, upek ka kami tibo juo. Upek ka kami lah tibo juo, Di manyo ka main. Samalam Uda Daniel Marzuki. Rang Solok bana, diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu ka Pangka Tanjuang. Iya. Nan bedo badan sampai di Salimpek, taminum aia Salimpek, jalan pulang ndak tantu lai. Itu jaek kami namo nah. Nan gagarah singalok. Ado doh, tiok nan ka Salimpek ko urang tampak jalan pulang ni. Nyo kamari liek tu. Iya. Nyo lai nampak jalan, tapi nyo acok baliak-baliak kamari tu. Ilalai, ilalai ka Pangka Tanjuang. Bang Daniel Marzuki, bantu share-share baliak. Bintang-bintang, sabanta lai lagu Maitam. Minggan. Tibo bintang 1000. Awak kalau ndak 1000 dapek bintang satiok kali live wak, Facebook ko nyo berang se ka awak. Diperingatkan awak dari Facebook ko. Kenapa bintangmu kurang? Oi, nan diagiah Da Alden ka Pangka Tanjuang, barusuah-rusuah onde dalam samalam ko. Ka lagu iko nan bamintak. Raso kaluluah Da Aloi ati jo jantuang, dek dalam elok Da Aloi Siginyang tibo. Dalam elok Siginyang tibo. Oi, dek Mak Katik, Mak Katik, dangakan melah, lah marato pamalai lah samalam ko. Kandak nan kontan malam kini. Oi, dek Mak Katik, Da Aloi sayang lah sudah. Oi, nan dek malai, dek malai tambah manggilo. Kasiah, kasiah dikatokan. Oi, nangko gurau bapantun baleh mambaleh. Nan dek kami surang sajo lah samalam ko, nan pantiang dunsanak lai sanang. Mak Katik condong mama, oi, lai batuwe. Malai ko condong, ko condong karabah sajo. Indak nan kontan kaba, ai, iyo. pulo, onde mak kami siko. Rusuah pulo kami di siko. Oi nan dek kanduang, dek kanduang sayang lah abih. Nan dek kami maraso taraso juo. Oi taraso, taraso juo. Bungkus mo. Ya, agiah DJ ciek lu, Bu Emma. Kancang ka jando. DJ kancang ka jando ciek, Bu Emma. Adi agiahlah kancang ka jando. Bu Emma bana malam kini yo. Nyombak, salamaik malam Nyombak. Yo, Bu Emi basaba, Bu Emi samantaro. Diagiah dulu kancang ka jando permintaan Bu Emma Sari Lema nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Indak ka rubah nampaknyo doh malai, condong-condong saketek biaso tu nyo angin basiru mahantam mak katik ko. Yeh. Tatutuik awak bintang tak pedes ya. Diagiah lagu kancang ka jando, baitu kandak malam kini. Sajak banyak kini oi jando, lah tasisiah sajo anak gadih, tasisiah sajo anak gadih. Bu Emma bana nan bakandak, kancang ka jando dimintaknyo. Padek rintang lah agak ka agak, jando juo manyudahi, lah jando juo lah manyudahi. Lah bakandak lah dibari, kancang ka jando dimintaknyo. Gadi-gadi nan jando dikaja juo, jando-jando lah laku. Eh, bagurau samalam nangko, bagurau lah parintah rusuah. Nan bujang-bujang kancang ka jando, anak gadih lah atinyo rusuah, anak gadih-gadih atinyo rusuah. Uda Jali lai yo siko, lagu Bu Emma malam kini. Takuik DJ lah dikaja jando, jo Bu Emma kasiah ka bajadi, jo Bu Emma kasiah ka bajadi. Nan bagurau lah jo saluang, ado rogen lah samalam kini. Nan lah patuik DJ tamanuang, kasiah jo Bu Emma kota jadi, kasiah jo Bu Emma kota jadi. Nan ka pasa balilah tempe, nan ka pulang ari lah. ditakuiknyo kini, DJ lah dikaja jando baranak duo, dikaja jando baranak duo. Nan bagurau samalam nangko, baganti-ganti malam kini. Mangko DJ lah dikaja jandonyo, panyayang lah ka anak tiri, panyayang lah ka anak tiri. Ai, oh, oh, ai, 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 oh, Lain pulo kandak Mak Katik. Eh, salah. Lain pulo lah kandak Nyiak Ombak, lah tacinto pulo pamenan urang. Nyiak Ombak rintang agak ka agak, disembai kawan di balakang, lah disembai kawan di balakang. Kok tacinto Nyiak pamenan urang, tolong pulang ka agak sapaduo. Nan saparo baoklah pulang, nak jan manyasa ka isuaknyo, nak jan manyasa ka isuaknyo. Dek Nyiak Ombak sayang di Lampaian, pado bapak di Mudo juo. Jo Bu Asni cinto di Lansuangan, pado bafoto-foto juo lah, pado bafoto-foto juo. Nyiak Ombak bafoto baduo, lah banyak komen kawan-kawan. Ari dek ka masuak bulan lah puaso, rancak niaik oi disampaikan, Nyiak Ombak oi lah disampaikan. Ya, bungkus je. Hop, langau satu. Ya, bungkus. Ah, banyak Nyiak Ombak tu, ah. Ah, jadi Nyiak Ombak pado bafoto-foto baduo jo, angek lo kami mancaliak kan. Itu di Nyiak Ombak tu, ah. Iya. Ari dek ka masuak bulan puaso, cak sakali mandoa se awak, buliah rami-rami di SDCT ko, ah. Tu, ah. Bagurau samalam suntuak, ah, baok se amai tu sakali. Ah, baa kato Nyiak Ombak tu, ah. Baa dek Bu Umi Saras tu, ah. Kito ka bagurau samalam suntuak. Ah, diagiah dulu indang paninggahan. Sudah tu baru arek lungga. Buliah tarang, ah, ari. Ado dapek bintang. Terima kasih Uni Malai, sungguh barulah mendendangkan. Sungai yang barulah badendangkan, semoga semakin berjaya. Iyo, eh, Bu Emma talambek, baru sudah, baru, ah, kancang ka jando, ah. Bisuak bunyi bengking mah. Diagiah indang paninggahan toke jamu, samalam ko toke jamu, lah samalam ko. Alah den tidua den lalok. Itam kalubung, nama itam tampak juo. Lah galam kalubung, tampak juo. Bangandilah lah bagalam itam, mamacik bana di Ponorogo, mamacik bana di Ponorogo. Ya, 200 bintang. Tasinta malai lah tangah malam, raso maitam. Kini lah tibo kironyo setan danan mandayo. Bamulo diri pai marantau, ulah dek bansaik di nagari, ulah dek bansaik di nagari. Di siko badan nan mangko risau, mangko bana, oi nasib diri, mangko bana, oi nasib diri. Bangandilah lah dangalah rato, batanang-tanang samalam kini, batanang-tanang samalam kini. Nambek bangandi mambari aro ka labuah kami, dadek mananti ka labuah kami, dek mananti. Dek bangandi, tolonglah timbang, jan lamo bana kami banangko, jan lamo bana kami banangko. Lah lamo ndak tibo da Putra Perdana, lai kok segeh da jo sehaik sajo di Kuala Lumpur samalam nangko. Da Putra Perdana jaweklah pasan nan barado di Desa Mentari, oi nan kanduang di Desa Mentari. Barangka lamo kami banangko mananti Mak Itam, nan indak pasti mananti Mak Itam, nan indak pasti. Bungkus Mak Itam. Arek lungga DJ. Tu tacinto pamainan urang Nyiak Ombak, eh. Di Nyiak Ombak bitu, ha. Baa lah Nyiak, lah bafoto baduo. Ha, tu ndak, lai ndak tacinto pamainan urang Nyiak tu. Pi kok ndak bisa bafoto baduo tu, baru tacinto pamainan urang Nyiak tu mah. Halo urang Batang Ari. Bisuak kan lai ndak segeh, kan lai ndak segeh, kan lai ndak sakik. Bisuak. kami bari. Arek-arek lungga lagi samalam ko. Ilang ka mano tampuruang ka dicari. Alah bagalau dah samalam ko. Yo, yo, yo. Oi, nan Bu Emma lai bagoyang, jo lagu arek-arek, arek lungga. Ibalah pulo ati ka namo sanang, oi dalam areknyo namo tangga. Arek-arek lungga, arek-arek lungga, arek-arek lungga dek inyo nan takana. Arek-arek lungga, arek-arek lungga, arek-arek lungga lagu tampuruang nan lungga. Nan bagurau, melak kito bagurau, nan badendang samalam kini. Kalau patuik ati denai barisau, dalam rakan kawan mancari. Mari bagoyang, bagoyang, goyang, lagu iko malam kini. Ilang ka mano tantu ka datang, bunyi ombak jo Bu Asni. Bara, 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 bere, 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 jan le bare maha bini pulo ditambahe. Bara, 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 bere, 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 wak pai bakurehnyo kecekan bapoleh-poleh. Bara, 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 bere, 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 dek sayang ka uda bia awak nan bakureh. Sadangnyo ombak lai ka batambuah, daputa pardana baa kabanyo. Oi, nan lah patuik ati den rusuah, rang Ponorogo kok lamo marando. Lai datang onde urang Papua, samo datang samalam nangko. Mintalah lagu daoi nan takana, buliah tampak darana bundo, tigo-tigo, tujuah lapan, Papua malam ini. Alah den tijuah, lalokan, kanduang ka mano ka den cari. Bara, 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 bere, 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 jan le bare maha bini pulo ditambahe. Bara, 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 bere, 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 wak pai badendangnyo kecekan bapoleh-poleh. Bara, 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 bere, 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 malam. Iya, geser. Tacinto pamenan urang, DJ. Nyo ombak bana di ujuang pantun. Iya. Baa Ndo, lai lamak jo kopi tu lai, kecek Uda Des Mulyadi. Lamak lah nyo, apo lagi sampai bintang 1000. Dak badingin ka kudo putiah, dak badingin ka kudo putiah dinyo doh, Tek. Baa Etek ko. Mak Seneti, salamaik malam. Tacinto pamenan urang. Ha, agiah DJ. Tigo bulan cinta terjalin. Nyiak Ombak ko, ah. Gisiak taruih dunsanakku, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Samalam Pak Saye, bia talambek sibuk. Luko rasonyo yo di dalam ati, luko antah ka mano ka Nyiak Ombak bao. Tigo bulan sudah cinto dijalani, bulan kaampeknyo mintak carai. Bamulo kasiah ka tabangkalai Nyiak Ombak, dek Nyiak Ombak asa mulonyo. Mulo bini baru mamintak carai Nyiak Ombak, Nyiak Ombak takah balarembang mato. Kini nan tingga Nyiak Ombak bayang-bayang cinto, nan ka inyiak simpan dalam lubuak ati. Bialah di lahia Nyiak Ombak tu tak basuo, di dalam mimpi inyiak den cari. Muaro cinto di Pantai Padang, maligai cinto hanyuik di aia pacah. Nyiak Ombak tacinto pamenan urang, bisa Nyiak Ombak namuah mangalah. Oi nan dek urang Nyiak Ombak Maleriang tabiang ciek pandeka. Tarimo kasih banyak sabalunnyo. Lalilalai, lila, lila. Suko ndak suko, amuah tak amuah, nan samalam kini taimpik kito dek Nyiak Ombak. Yo, suai, taimpik dek Nyiak Ombak, dek Nyiak Daun. Iya, lagu Singo Lalok. Inai sapantun diduak ketek, mungkin tak lansuang ka subarang, lah kanai pirek rang salimpek, siang malam tabayang-bayang, lah kanai pirek rang salimpek, siang malam tabayang-bayang. Bara bana karehnyo ati, kanduang pai babaliak juo, ilang ka mano ka den cari, di siko lalok samalam ko, ilang ka mano ka den cari, di siko lalok samalam ko. Singo lalok dangalah pasan, nambeh bahati gadang juo, alah den tidua den lalokkan, rang salimpek tabayang juo, alah den tidua den lalokkan, dalam kalumun mambayang juo. Omak itam bangan dilala, di Ponorogo samalam ko, dek singo lalok nan takana, yo babaliak ka ranah bundo, dek singo lalok nan takana, oh babaliak ka ranah bundo. Pai bagurau jo singo lalok, pakai rogen samalam kini. Duduaklah kanduang elok-elok, dikambangkan seni tradisi. Bialah awak manendangan, duduak batanang samalam ko. Walaupun saluang pakai rogen, ndak baputa samalam ko. Walaupun saluang pakai rogen, haluan ndak baputa malam ko. Bagurau samalam kini, tetap eksis oi di udaro, oi batanang Tuan Mulyadi, nan bagurau togas juo. Dak batanang Tuan Mulyadi, diagiahkan daun nan iko. Basaba dulu, oi Mak Itam, sudahi dulu lagu iko. Siang malam kanduang tabayang, di Ponorogo samalam ko. Siang malam kanduang tabayang, di Ponorogo samalam ko. Maik katurunan bamintak, lai indak ka manangih malam ko, nan dek urang agak ka agak, diasuang kawan lai iyo pulo, kanduang rintak agak ka agak, diasuang kawan lai iyo pulo. Ye, bongko. Oh, nyombak. Andi, Bang Andi Lala ko, gala baliau Mak Itam, Kampuang Paninggahan, Rantau Ponorogo, sukses manggaleh jamu. Tu bajanji na jo cikgu nah, bulan puaso liau ka pulang. Bulan puaso lo ka mambaok jamu, DJ mintak lo. Ndak mintak ka Bu Emma. DJ sasato lo. Lambuik taruih, Cikgu Malai. Diagiah dulu. Lapia lalai, yo? Lapia lalai. Diagiah dulu Banda Sapuluah. Permintaan Uda Chandra tadi. Banda Sapuluah. Bang Des Mulyadi. Naik ka turun yo, lai nak manangih, Pak. Mantap, pulang basamo. Mudah-mudahan bagurau jo SDCT. Sapuluah banda sapuluah, Taluak Bayua Labuan Kapa, Balando turun jo si Koci, Bang Chandra. Dek kami lai nan marusuah, bapuluah bana ka pangganti, urang rumah juo janyo ati. Nan bakandak Banda Sapuluah, tolonglah duduak elok-elok. Di malo ati ndak ka rusuah dalam tangan. Duduaklah kanduang elok-elok, nak batanang samalam kini. Urang rantau mambari arok, onde daraso ka putuih rangkaian ati. Oh, bagurau, guraulah kito, lah tadanga saluang jo dendang tradisi Minang jak dolunyo. Nan kanduang. Bara ka lamo dek Mak nangko mananti rila kawan-kawan Mak nangko untuak samalam koi. Dah, pantun itu tu kanai copyright, wadah. Oi, Deda Al, gantilah pantun, nak samo lasuah samalam ko. Janji jo Malai sudah balun, nan lain dikijok pulo dah. Alah dolu lagu nan iko, dek banyak pulo lagu lain. Bara ka lamo kanduang baiko, ndeh Mak, baraliah caliak ka nan lain. Indang Payokumbuah, Uda Zainal di Ujuang Pantun. Itu nan pantiang, Cikgu Malai, nan tradisi kito kambangkan basamo, bia jan sampai hilang sajo. Ndak ka hilang doh, dah. Insya Allah dah, kami di kampuang ko, sado alai nah, kami kambang doh lai. Ado kami kambang, ndak cocok kami guluang. Aduh, dah, dah. Dah jali. Diagiah indang Payokumbuah batanang. Batanang-tanang samalam ko. Oh, nan lah patuik hati den rusuah dek dalam tanang kawan mambao, dalam tangan kawan mambao. Kalau di Kabupaten Solok ko, iyo banyak terlahir bibit nan suko badendang, Cikgu, lai. Tapi Selimpek jarang, jarang, jarang batamu. Kabupaten Solok lain nah. Laweh kan. Sekadar info, ka Cikgu, si Asni lah tibo ka pondok hari Jumat sambia baraja-raja bagurau. Mantap lah. Oh, nan bagurau saluang jo dendang we taradisi. Asa isuaknyo ne taradisi, saisuaknyo. Baraka lamo den bak nangko mananti, samalam nangko mananti, samalam nangko. Ma di Salimpek banyak nampak di Singolalok. Si Yozi, si Tania, itu-itunyo anak murid cikgu tu mah. Ado tu. Lah berkembang ni. Dak lo berkembang. Pakan Rabak. Pakan Rabak dahulunyo kini manjadi pakan kami, kini manjadi lapakan kami. Ubek Panawa dahulunyo kini manjadi rato tangi, kini manjadi rato tangi. Pancuang Talang juluak Kalikiak, oi, nan manggulai di Basua juo, ya, nan manggulai di Basua juo. O Cadiak Alang Binguang Kalikiak, oi, nan dek murai takicuah juo, ya, nan dek murai takicuah juo. Lah takicuah nah. Onde sabana mandayu-dayu dendang urang Salimpek. Tetap semangat, Bu, ya, Cimpago Talang tetap jaya dulu. Semangat, Pak. Ah, sini kita jadi, wah. Mandanga indang Payokumbuah ko takana maso gurau jo Mak Pado Radio Hara Usamo, Datuak Mangiang di Tanjuang Pati. Iyo. Diagiah dulu pulai Lubuak Basuang deh, nan padi-padi se dendang. Bu Imi Saras masih di dalam, Bu Imi. Bu Imi, wak ka gurau samalam suntuak, Bu Imi, ya. Anam Koto tadi baa carito? Dia pulai lah. Pulai ka Lubuak Basuang. Takana kampuang awak jadinyo. Udah Safrizon Koto pulang dah, pulang. Itu si ubek ni. Karena ada kampuang pulang. Darilah pulai, darilah pulai. Tabayang lah nan ka di mano. Oi, lah parangainyo. Oh, nan ka pulang, nan ka pulang ka Koto Tangah. Oto barangkek, oto barangkek, oi, tangah malam. Oi, nan dek kanduang, nan kanduang, oi. Oi, sayang lah sudah. Oi, nan dek kami lah nan kanduang, oi. Oi, makin mandalam. Oi, nan bagurau, nan bagurau dari Salimpek. Ka Lubuak Basuang, ka Lubuak Basuang, lagu nan iko. Oi, nan dek kasiah nan kanduang, oi. Oi, tadorong ambek. Oi, tolonglah pulangkan nan kanduang den. Oi, gasak paduo. Oi, tolonglah pulangkan nan kanduang ai. Oi, gasak paduo. Alah tadorong, alah tadorong awak baragi. Mintak pulangkan, mintak pulangkan, gasak paduo Bu Imi ai. Oi, alang sulik Bu Imi oi. Oi, tadorong kasih. Oi, ati jo apolah Bu Imi oi. Oi, ka dipujuaknyo. Bungkus. Maleriang tabiang DJ. Jatuah badarah aia mato sanak di parantuan deh. Ambiaklah tisu pandeka. Ambiak tisu, tisu. Malereang ka tapiang, malereang pasaye, malereang tapiang nan bakeh lalu. Malereang tapiang nan bakeh lalu. Den sangko langik nan lah teliang pasaye, kironyo awak nan manggajujuang, kironyo awak nan manggajujuang. Jadi aianyo Sungai Tanang, tapiang tanah Bukik Tinggi. Tuan kanduang tadanga sanang, baolah tumpang badan diri. Gadang-gadang tunggakan jaguang pasaye, mulia nak tampak puyuah balari, mulia nak tampak puyuah balari. Kadang-kadang di dalam kampuang pasaye, baitu sayang ka nagari, baitu sayang ka nagari. Bos pasaye. Mak Kayo Malalak. Wayang bacang dah. Oke dah. Bungkus. Oyak ambacang mo. Deh, kamu oyak ambacang malam ka. Iyolah, malam tu yo oyak ambacang dah. Oyak ambacang. Ade agi oyak ambacang. Agiah taruih Pandeka Malam, kecek Da Putra Perdana. Nan diagiah oyak ambacang, Mak Kayo Malalak samalam ko. Mak Kayo malalah samalam ko. Mak Kayo taoyak ambak sangurang. Maluncua turun ko jadinyo, maluncua turun ko jadinyo. Mintaklah lagu nan taragak, oh, batamu sarik basuo, nan batamu sarik basuo. Ambacang mudo nan bek dioyak, kok nyo masak balabuak sajo, kok nyo masak balabuak sajo. Lai tahu dunsanak balabuak? Baso awak. Nan dioyak, ambacang dioyak, lah taoyak ambacang mudo, nan taoyak ambacang mudo. Dicaliak kulik mangalupak, di dalam tambiluak kasadonyo, di dalam tambiluak kasadonyo. Eh, taoyak ambacang babungo, labiah badan dek pinyangek, labiah badan dek pinyangek. Eh, barakallah Mak Kayo co iko, lah lakek pulo pirek rang salimpek, lakek pulo pirek rang salimpek. Salam dari nan tagabuang dalam grup Palantah Guru Anak Minak Rantau, Pagar, ya, udah semalam. Balabuak ko jatuah, ya. Ai, taunyo balabuak tu malai lai. Balabuak tu, cek. Balabuak tu lareh, cek DJ. DJ ko yo payah mah. Ah, agak baso kampuang itu. Yo. DJ ko urang Jawa, masalah. Moises ya. Alhamdulillah sehat, udah Safri, ya. Bungkus. Oh ya, macam. Ya, gi mic ka turun, cek lu, permintaan Bang Andi Lala, beko mimpi buruak lu nyo ko. Oyak Ambacang tu. Oyak Ambacang lah lagu Mak Faisal mah. Dah mungkin jatuh bacang oyak. Bacang mudo tu. Suayan mic ka turun, mic tamuai, bunyi ratok baik, ibo-ibo, baibo-ibo, ai nan kanduang ai. Sayang ka mandeh sampai balun, o mandeh ai, kini mandeh alah tiado, alah tiado ai nan kanduang ai. Tasirah tanah pangalian, dek amak oi. Isak tangih anak. tingga, anak nan tingga, oh, ya, Mak, oh. Dahulu alah mandeh katokan, dek Amak, oi. Antok kanduang indak ado saba, indak ado saba, oi, nak kanduang ai. Rago iduik bakasiah buliah mandeh kanduang ai. Baitu gurau samalam ko, sayang ka mandeh alun sudah. Lah bakocong jo kain putiah, andeh Amak, oi. Di baliak papanan sabilah, di baliak papanan sabilah. Jalu-jalu panutuik dendang, panutuik dendang, baitu gurau samalam ko, samalam ko, barila-rila nan lah manyumbang, nan lah manyumbang, kami bagurau di udaro, di udaro, malam kini kito sudahi. Kito sudahi, dek kami malam batamu pulo, batamu pulo, barila-rila sanak mambari, sanak mambari.